Tripura is coming. Chisa Maharanipur Telamura constituency o Tipra Motha bodolni bwkhaktwi khlaijakha kotor bike rally. Tini April talni 6 salmari tangsalo Chisa Maharanipur Telamura constituency o Tipra Motha bodol kotor bike rally khlaikha. Bike rally khlaimungni bisingtwi Chisa Maharanipur Telamura constituency ni Tipra Mothani candidate Utpal Debbarmano kwbang kwbang vote bai ADC chongbario kwplai khlainani bagwi kok awaimungni bisingtwi o bike rally khlaijakha. Bike rally khlaimungo tei candidate Utpal Debbarmano loge rinai wngwi manjagwi kha 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. O salo sai sai bike twiwi rally khlaijakha Maharanipur Telamura constituency o. Yago Tipra Mothani bana twilaiwi. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Tripura is coming. Tripura is coming. Tripura is coming. Tripura is coming. জাতপাত লইয়া খেলা আমরা করছে কই? পাহাড়ি আর বাঙালির ছোট্ট এটা নয়। ধর্ম নিয়ে নোংরা রাজনীতি এটা নয় দাদা। মনের কথা আমরা তো খুইলা খুইলা কই। বুবাগ্রা কে কে, তার বাড়ি কই? জিগাই তো একজন মাননীয় মহাশয়। আমরা বলে 00, কইছস তুই এক সময়। আরে আজকে সবাইরে আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া কই, তিপ্রা মথা আইতাছে রে, বুবাগ্রা কি জয়। এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে। Ani khasu rangchakni mare kiching haino hai petrol pump, Hawaibari ni petrol pump bo hai basa phajak norokni Ajit Debbarma. Norokni huri man tongna khapani khasu chong kisa kaham khe zoom khaina hanan sai tongdi. O mangpli bwskangni 12 tarikho borom gwnang DM phai yakhai Utpal Debbarmano bubagra bai chongwi rohorjak je oroni candidate. Bono kwplai khainai jesa khai phano. Phiyaba kaiba bisa bwkhak 1800 tubui BJP te chole jabe. Abo ni twi nini chongmari naikol phani twi swimung lai rok sok bai kha borom gwnang tribal welfare minister ni thani. Abo chini thani tongo o mangpli. Phiyaba bwswk jora twi kubui, kubui da 1800 tubui BJP te chole jabo wngno haya khai to borom gwnang ni oro mai twi thakani o mangpli srai srai kubui. Borom gwnang biyang tini tamjam Senapati twiwi. Sorry. Tini je bai mele tongo, je Hawaibari ni simi 43 miles jora sana, thanai. And se expect like minimum 700 bikers. Minimum. Minimum. Sudu only constituency ni bisingo sini no? Only jini constituency ni kunu phatarni phaiglak. Tai kebo norokni bodolni kuchuk berengni aswk khamtai twi tongre nono logi ri phainai tini kebo phainai rok tong. Bono gwnang sir Ranjit Debbarma phainai, Ramchandra Ghat ni MLA, bono chwng mwsa bura hwnkhe jotono sio, bo phainai. Chini borom gwnang bisi kok saya, samung bisi khlaio, chwng nugwi phaikha bini laibuma o abo kubui sacrifice kwbangma, haini bagwi bono chwng kwbangma kok swngya, hambai borom gwnang. O borom gwnang DM thaiya khe bo Utpal Debbarma kami habwi se obosuk hwnkhe aroni bisingo se mwsa bura phaida phi. Borom gwnang Ranjit Debbarma sogramjak. Bini Bidhan Sabha o tongwi twi 11 Maharanipur o naharwi mokol sikhagwi naharjak. Biyang twi thang 1800 tiblo BJP te. Obono borokni khukti bo kok. Phiyaba borom gwnang Tiprasa Hamkrai Montri ni bwkhak twi abono clarification rijak. Bo o kok sama tongmaya. O kok hwnkhe bodol bodol Tipra Mothani je BJP o yak rom phaio, bana rom phaio, obono sama se bo aptwi khai ang sajago, obo hai kheno bini clarification mankha chwng. Norok oro man tongna chwng youth rok bai kok sanai sai tongnai. Chwng mankha oro o khoroksa ani phayung, Swapan Debbarma. Bwswk rok norokni bike rally o tini bike samil wngno? Tini to target to chini 2000. Aiphano saimaya 2000 ni bisi jagano saimaya tini mo mega bike rally ba. Chwng joto no abai khaijak, joto bisi o je bike phaima mano phaidi. Oro mo chini kunu limit kwrwi da, limit kwrwi, limit kwrwi, kunu limit kwrwi je phaimano phaidi hinwi chwng joto lukurokno chwng khobokjak. Chini borok gwnang tabuk kusu Swapan Debbarma, belai kwrak warriors Tipra Mothani bo, kubui sengkrak bubagrani. Tai bini khukui unlimited bike jotono kobokjak, please, no yandi ta kebengdi. Unlimited bike phainai, kobokjak borok jotono. Aisa manai, bo thanai bisibani swkang borok gwnang Komol Kalai no 5000 ontor khe vote bai kwplai khai rohorkha. Aboni sai je boda taibo margin kaham wngna bobo hai ya khe ba, phiya ba nini mokolo kwlaina. Borok gwnang Bilu Jamatia ni logi bo aswk Tiprasa rok amra Bangali phono khainai tongo, abo to kubui no sai mano. BJP to khaio no khaio, amra Bangali phono tongo. Hingke tabuk bobo hai je asa norok. Chini to asa to chwng jeskono pass khainai. 11 Maharaj constituency chini bubagra no kwplainai. Eba chini borok gwnang chini eba tang candidate chini Dion bai sano kwplainai. Chini margin ni hwnkhe chwng nukha, bisi bisi habwi nukha, chini je lukurok thansa no hamjagwi, je chini bubagra bai tongo, chini candidate bai tongo, chwng saimaya, hoito bang phano mano, hoito kisa misa kom phano wng mano, haiphano chwng pass le obosoi wngnai o jaga o, chini abo confident tongo ta chini saka. Confidence ya khe ba asa tongo, bwkha o chini borok gwnang tabuk kusu Swapan Debbarma, khapani khachu chong Tiprasa rokni kapal. Borok thangsa hwnwi sami amra Bangali phono khlainai tongo. Jai hok, abo to jani ja democracy, loktontro, gonotontro, lukchong raida, abo khlainai no phiya ba. Borok gwnang Bilu Jamatia bo haino hadlwi Dukungchari kami o hajak khapani khachuksong. Abo kubui. Miya o Khamarbari bisi o norok nukkhana joining panda. Aroni je lukurok buma bodolrok, je yakaba, Mohila Morcha rok je phailaimani bono hamjaklaiwi, khapujaklaiwi. Phiya ba miyani chini je ground report ni bisingtwi bo norok nukkhana, khorok bwswk BJP ni support khai, khorok bwswk Tipra Motha ni support khai. Chwng joto mangpili thumwi tongo. Obo hai kheno tini salthani mangpili chwng thumlai nai. Yango kisisa tai khoroksa bai kok swngwi se tana. E thok bwswk ri norok, par bike thok bwswk ri? Thok abo tang 2.5 liter. 2.5 liter. Mai da chabukha? Chabukha. Tam moi? Moi tei a bai chao. A? ADC tongmai rok buya cycle paiya, gamini cycle paiya, nwng boro ama kha. Tamo rang gwnang sate. Acha. Nwng rang gwnang? ADC o to rang je sorkar to rohoya. Sorkar o to ADC sorkar o rang rohoya, rajya sorkar. Abo chwng kaham khe sio. Age to chwng bubagra no hamjagwi chini pungsa bai chwng kamaiwi chwng khai abai kho. Besi jora tei sacrifice o hani bwsarok khabani kha. Bini bubagra no hamjagwi bini kaya, bini peng thung kaja, phiya ba chwng sandal kwbla abo kubui. Tai bwswk borokni chirikmani khorang Delhi haste o India Home Affairs ni khunjugo borokni khorang Greater Tipraland, Tipraland, waisa himwi, waisa malkhung bai, waisa birkhung bai sanlaimano phaiya jao, phiya ba chini borom gwnang Komol Koloi no bo obo hai kheno chwng pass khlai rohorkha khabani khachi tong. Buini sai kwbang sara Tripura o no ADC chongmari o jotoni sai 2021 o record 70 bosoro borokno o record swnamnai rok 5000 vote ontor. Phiya ba aboni bisingo kisi kisi bwthai kwtal kwlang kha norokno Komol Koloi. Bo to bwswk bo mari to kwlangma langliya o jaga, bwswk phunugwi kwlangma liya bini samung. Nini mokolo to to kaisa se. Ani mokolo, ani mokolo lang nukjakya. Phiya ba norok bono bo vote rikha. Vote rikha, bwkha nangwi. Mo hai kheno rally khlai kha. O rally khlai phuru kisa a samani da nono kami rogo norokni bagwi bwthai kaisa se kwlang gana lukuni bagwi kaham bwthai hinai. Abo nukjakliya bini samung khaimani se kaham khe. Diyom thaino le bwswk puitu sa? Sir, ta sir Diyom thaino to chwng bwkha bai je bini agi dophani samung khai phaimani, tabukbo dophani samung no khainani hapaima ba, bono bubagra dagi rohorma ba, chwng bini bagwi chwng bwkha thonwi no bono jiti rwna bagwi chwng joto. Komol Koloi bai Diyom thaini laibuma pherlaio. Komol Koloi bai borom gwnang Utpal Debbarmani samung pherlaio. Khabani khachuksong, bisiba romwi borokno mamla chanai rok, borok gwnang Komol Koloi ni bagwi borokno bujaknai rok. Phiyaba paithago bwthai kwlangmaya bini khuktwino, ani khuktwiya, swrangchatini khuktwiya. Phiya B Omthaini bagwi bini sai phano margin kwbang, vote kwbang, record khlai rwnai, obo haino phan thonjak chini khoroksa sengkrak Tipra Mothani bwkhaktwi khabani khachuksong nuhurwi man tongkhana. Oro chwng joto bai kok sanani sombab ya. Phiyaba khoroksano nuhurkha. Chwng bo bai kisa tamno list khai rang da baglai. Rang to bagya, chwng bike ni thok kisa rwlaijao. Chini bubagra rohorwi chwng tini rally khaina bagwi bike ni thok kisa arrange khailaijao. Obvosoi bike kwbangma. O 11 Maharanipur bike da tong khna kami o. Kami rogo le tongla kha, tabuk sikok rok phosa hap mankha na. Bike rok tongla kha. Ang omo hai sondeho khai ta. Ulo kok salainai takhuk. Bo bai chwng ta jora maya kho, bo kho ta busy. List khlai tongma ang khe uansukmani rang da baglai hwnwi ang khe mana mana phaimani. Phiyaba thok hisab narago thok. Thok hisab narago hiko. Chwng bwskangni mangpili da halanai khabani khachi tongdara manju tongdi.